Эһигинэн күндү күндү төрүт оонньууларбытын сэргээччилэр эһигин мада хочотун икки ыһыаҕыттан дыгын оонньууларыттан быһа тардыыны көрүөххэйиҥ. Эһигин бүгүн бүгэ уоттара спортивнай комментатордар Степан Посельскай уонна Дьулустан Захаров. Дьэ кыһынан көрүгү курдук бас саха иһин чулуу уолаттара тахсаннар бу туймаар тахсаннар күрэхтэһээри кэлэн тураллар. Оннаттан ти билигин көрбүккүтүн курдук Уйбаан Бүллүүккэй үс сыл кыттыбакка гына төннөн дьэ хэппи төгүллээх Дыгын оонньууларын кыайыылааҕа тахсан бу күрэхтэһиигэ эмиэ киэргэтиэҕэ. Сахаҕа панир уолтара 12 бөҕөс таххан кэчигирэччи тураллар. Манныттан көрдөххө кыдьык туох даҕаны эт-хаан сүрдээх сайды уолтара тахсан тураллар. Отон мин хаан даҕаны манна тыҥаһыннаах дыгыны көрөн илик манна түөрт дыгын оонньууларын кыайыылаахтара бэйэлэрин кытта күөн көрсүөхтэрэ. Ону таһынан Артем Варданян, Егор Филиппов, Алексей Козлов курдук күүстээх бөҕөстөр ол бөҕөстөргө бой биэртэрэ яһаныбыт. Быйыл кырдьык дыгын оонньуута хаһааҥҥытааҕар даҕаны тынааһыннаахтык барара күүтүллэр. Ити эппитин курдук былырыын хыллааҥы ол минээҥи Дыгын оонньуутун кыайыылара ону таһынан төгүллээх Дыгын оонньуутун кыайыылааҕа Уйбаан Бүлүүкскэй төннөр. Быйыл төннөр гынан дьэ хайдах Алексей Кутуков бэйэтин аатын көмүскүүр эбит то Дыгын оонньуутун кыайыылааҕын аатын бит ту эбэтэр старостын ылар эбит то эбэтэр Уйбаан Бүлүүкскэй ахсыс төгүлүн Дыгын оонньуутун кыайыылааҕа буолар. То ону таһынан бу эдэр уолаттар Дмитрий Попов диэн уолу бэккэ билэҕит аан дойду чемпиона мас биир саамай күүстээх бореспыт диэххэ кини эмиэ бар Антон Нартан эмиэ биир олус диэн күүстээх Ону таһынан спортсмен баар. 2013 сыллаах Үөһээ Бүлүү биир мааныччыта Любомир Николаев Оннук Любомир тохтоотун кытта кини бастакы миэстэ буолбута бу күрэхтэһиигэ онно эмиэ Дыгын оонньуутун кыайыылааҕын ылбыта. Козлов уонна Егор Филиппов диэн уолаттар бааллар. Опсайынан кырдьык бу 12 ортолоруттан ким баҕарар киһи билигин туран фаворит даҕаны диэн ыарахан. Бары даҕаны фавориттар, бары даҕаны үчүгэйдэр, бары даҕаны Дыгын оонньуутун кыайыылаахтара диэн ааттанар, ааттаныан сөптөөх уолаттар. Дьэрэ күндү көрөөччүлэр, оттон Марын этэн аһарбыт курдук үс төгүл үс көрүҥэ. Ол эбэтэр атах оонньуута буолуоҕа. Былырыын Дыгын оонньуутугар ким атах оонньуутугар бастаабыт эбит буоллаххытына, былырыын Егор Филиппов олох арылаатык биирдэ ыстанан кэбиспитэ. Иккис миэстэ Виталий Васильев тахсыбыта. Оннуттан үһүс миэстэҕэ Чемезеп таххыбыта. Иннигин дьэ уолтубут олох ынырыктык ыстаммыттара. Билигин булан дьэ хайдах буоларын көрүөхпүт. Оттон манна фаворит оттон биллэр курдук Егор Филиппов буолуоҕа. Дьэ онтон иккис, үһүс миэстэһин дьэ ханнаах киһилэр буолуохтара яһаныбыт. Дьэ билигин Андрей Түҥкүрэдэ бу Алексей Кутука биир дойдулааҕа хүбэ биир хаастаах Андрей Түҥкүрэдэ Нам улуһун оттон эмиэ биир соһуччу көстүтэ технада быйыл олох кисе сылдьар. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, Икки. Оо, хана уол эбэ бөтүн көтөрдө. Тоқтонырытып бара. Бара даҕаны олох Дьэрэ билигин Петр Старич улуһун биир күүстээх теппитинада Дальний Востокка 400 метр чемпиона, республика рекордсмен 100 метрга тон республика тенкемнерге булбакка сылдьыбыт Петр Старич чемпиона, онно быйыл Дыгын оонньууларын 2014 сыллаах кыайыылааҕа 2015 сыллаах үрүҥ көмүс призера. Дьэрэ барда. Петр Старицын барда, уол барда да барда. 1, 2, 3. Былыры өссө трамбалаах дьэн кисүтэ бу. Мин өйдүүбүнэн. 1, 2, 3. Уота да би кирендер. Урут оттон бары өйдүүр бу 9 метрени дыгын арасынар пластырына билигин бары оттон бу 32, 33. Билин Жостан Нагивицын, мастер республика призера. Үстээх мажыны 1, 2, 3, 1, 2, 3. Намга ытыллыбыт. Намҥа ытыллыбыт бу влогово Льва технада. Оннуттан многоборецтар элбэх многобор барын билэбит. Жолстан Наговицын олус үчүгдүк киссэн чемпион өндүк аны сүкпүтэ. Соһуччу Иван Бүллүүскай хаамай олох муҥутуур чыпчаалы форматыгар сылдьар курдук көрөбүн. Хаан даҕаны маннык курдук хаппыт, ханнык маннык курдук турукка дьар үйгөмүн харахпар көрө иликпин. Туох дьаанын устубэ Степана? Оннук көрөҕүт да хайдах курдук уол бэлэмнээҕин. Тоҕус сааһыгар сылдьар уонна бу хайдах формаҕа сылдьарый? Биир, икки, үс, биир, икки, үс, икки. Оо, када да барда. Ото булох билһегер эпте. Бу олох диэхану. 30 метр 5 сантиметр барда. 30 метр 5 сантиметр дэрэ маннаттан Иван Бүлүүскай кырдьык бу эдэр уолтарга тэрчиллэн 30 мүнө куоһарбытын мин эмиэ сөхтүм онноттон Иван Бүлүүскайыттан Холобур, оттон бу хайдах форма сылдьарын көрдүм, оннуттан дьинэттии таҕайдым. Дьара, Гор Филиппа, биир, икки, о, ходобу. Туо дьаҕай. Биир, икки. Туо дьаҕай. 35 түстэ. Мин көрдөхпүнэ, 35-тэн тахханы барда. Олох Олох көтө сылдьар курдук Егор Филиппов. Ыраахха ыстаныыга кини сэттэ метрини куоһарар. Инньэ гынан оттон манна даҕаны көкү курдук хардыыта төһөнүй? Хастыы метр эбитэ буоллар инньэ? Түҥэтэн да көрдөххө, 30 хас диэххэ? Дьэ, 37 метр. 37 7 метр 5 хантыр. Раз ката рекорд болу. Онно дыгын оонньуулары рекорд диэн диэххэ наада те. Егор Филиппов оттон Саха сирин элбэх рекордун хаһайына болар. Дмитрий Попову көрүөххэйиҥ. Дмитрий Поповуттан этин харбып курдук аан дойду масадытыгар кыайыылааҕа Дыгын оонньууларыгар эмиэ үһүс төгүлүн кытта сылдьар. Барда барта уо. Бэйэтэ аҕыһын киллээхтэргэ Манчаары оонньуулары бастаабыта. Оруобуна олох биэтэктэринэн барда бу. Наһаа үчүгэйдик барда. Дьэ тоҕоонтон лаппа. Тоҕоон алта киллээх курдук ыраастык ыстанарын көрдүк. 32 метр сүбэһэн төбөтө барда Дмитрий Попов. Алексей Козлов. Усуйаана уола. Алексей Козлов таққапсайы эреме күстээх мастардыһыттан былырын Дмитрий Оо, кодобо, туохтан ырытык бары 32 метр 92 сантиметр. Иннигинэн дьэ түһэр киирдэ. 33 игер 33-ке тиийэстэ олох. Аҕай хантыбыда. Дьэ Нанап. Николай Матаннанова көрүөххэйиҥ. Таатта талыыччата. Таатта луһугуттан бу дыгын оонньууларыгар улахан кыттар киһи оҕото Антон Дьабы билин өрөк оо хода Матаннанов мен ырыты барда. Эметтон эт хаан сайдылаах уол эбит Николай Матаннанов билин көрүөххэйин хаастам. 2 метр 4 сантиметр. Дьэн ырытык барда мен. Уолтарла бары отута ыстанылар. Чисто бары отута бардылар. Дьэрэ артанян барда. Оо, Кортин Варден эмиэ барар да барар. Өй санаа эр киһи быһыытынан сүрдээх чиэһинэй уонна сүрдээх сэмэй уол буолар. Мин Артем Варденяны лично 2009 сылтан билэбин. Кини онно биир сүрдээх сэмэй билигин олох уолбут сүрдээҕин улаатан бутун этэ буһан ситин этэ сиһэн ситэн билигин бу дыгын оонньотугар бэккэ киирсэ сылдьар. Алексей Кутугов, Алексей Кутугов көрүөххэйиҥ. 1, 2, 3, 2, 3, 1. Ынырытык барда, мен фолоға ынырытык барда. Былыры манна олох әрләттік бастабыта дыгын оонньууларыгар онно дьэ Алексей Кутуков бастаабытын интернет ресурсаларынан бу спорт фанат. Де бу Уйбаан Бүлүүскайы куһарар киһи кэллэ диэбиттэр. Мен санаабар аҕа аҕа дыгыны ылары буолуо диэн 32 метр 66 три Попову ситте. Хо инне дьиэлэр этэ диибин. Инне дьиэлэр этэ. Онуттан ол кэнниттэн дьэ буна туран дьэ ыарахан буолла кэллэр. Отту кыдьык оннук ким баарар бастан кэл. Күүһүрдэ оннотон уолаттар бэлэмнэр олус үчүгэй. Дьэ бардыбыт Любовь Любовь Николай 1 2 3 1 2 3 1 2, 3. Отати жол сөпкө бен тахса келеле үс саастаах уол 30 метрine маннык барбыт аҕыйах ахсааннаах буола манна саха сиригэр атын даҕаны дойдуларга диэххэ уол үчүгэй үчүгэй көрдөрүө бэйэтин көрөннөр өссө даҕаны кэлиэхтэрэ Оннук. Дьэ Антон Тойтоновы көрөбүт. Антон Тойтонов дьэбилиэн барар турар. Онтон быйыл 400 метрга Нам улууһугар сүүрэн иһэн суллан түһэн баран туран бэһин аҕыһы адьаппыта. Бэһин аҕыс сүгүннэнэ онон дьэ эмиэн ырытык барар ол. Дьэ быһый ол. Мына көрөргө курдук олус халыҥ былырын Дыгын оонньуу рекорд олохтообута тааһы көтөҕүүгэ 100 тақа метр Уол бэккэ барда. Дьэ ол бэк. Төрт сантиметр. Олус үчүгэй. Дьэ күндү доҕоттор, билигин иккис көрүҥмүт ол курдук этин аһарбыппыт курдук тутум эргэрэ буолуоҕа. Бу тутум эргэрийэн туох көрө пулаххытына манна эр киһи эргиччи сайдыылаах, атаҕа, илиитэ, санныта, төбөтө барыта тэҥҥэ сайдыы буолуон наада. Хаамай ыарахан уонна өбүгэлэрбититтэн кэлбит көрүҥнэрбититтэн биирдэстэрэ буолар. Дьэ көрүөхпүт. Технически олус ыарахан көрүҥ буолар. Эмиэ элбэх дьарык, сыра наада. Оттон мас тардыһыыга бу хапсаҕайга улахан уолгу уолаттар кыайалларыгар улахан шанстаах уолаттар кыракый сымса быһый уолаттар кыайар көрүннэр буолар. Онон дьэ бу манна Николай Матаннанов бастыгынан уонна Любомир Николаевтар Этиэххэ наада уолаттар биирдии эрэ холонуулаахтар, биир попыткалаахтар. Оннуттан 2 мүнүүтэ иһигэр ким төһөтө эргиэр эбитий? Оттон манна бу тутум эргирэ рекорда, бу Дыгын оонньууларын рекорда Петр Старсенко турар, Петр Старсен оттон иһин биирдэ эргийбит курдук өйдүүбүн. Николай Матананов маһан арарда ije хайан кепсилер иккитер эргидде. Николай Матананов онон бу Севасток кэнниттэн иккитэ эргиэн туоран хаалар тииттэн маһан арардан буолла. Мэхэнавар Николай Матананов манна күскэр мин буолтаах бу көрүҥэр дьэ иккитэ эргиэн Мэхэнавартан 12 место болар буолла. Дара Любомир хас буолла бүтэ олар? Любомиртон ыраатта. Барар да барар бу ыарахан яханна ол дьэ хэмэ куһаҕаны оттук эргиэр. 15 күн хаалла. Дьэрэ маннаттан ыксаабакка бестал тэтэргээн кэбиһэн наада. Чоно кини улаханы сүүйүөҕэ. Өссө Өссө билдэ. Время, время ем болла. Хастар гибитин дьэ билин судьялыбыт көрөндөр биллэриэхтэрэ. Любовь Николаев 35-те эргийдэ. Дьэрэ билигин оттон Любомир Николаев 35-те эргийдэ, оттон кини утарсааччыта Атаннанап иккитер эргийдэ. Оттон бравола барта сурулан турар этэ. Онто билин хайдах баһараабытын хатылаһаҥҥа көрүөххэйиҥ бу. Биирдэ иккитэ эргийдэ. Дигинэн чэпчэки эргийдэ. Арааран кэбиспит. Бэнне сөпкө дьаһаммыт Алексей Кутуков уонна Алексей Козлов. Алексей Козлов дьэ барда. Чайын буолла Юрий Эверстов мен авартон Дыгын оонньууларын чемпиона бу Алексей Кутукович үрдүк эрчийби пуоттаах тиһанын Молох чэпчэки баатык эргийэн хааллар. О, Алексей Козлов сулла. Алексей Козлов 29 буолла Кырыы кутугула баран иһэр. Бу Алексей Кутуков билигин Аромна Любомир хаҕа буолбут буолуон сөп. Оо, бүтэһиги. Оо, бүтэһиги тооллоото. Оо, бу. Оо, олох эстибиттэр уолаттар. Туох баадырын барытын урдулар, оттон кыдьык. Бу. Алексей Кутуков олох тэмтээкити сылдьар. Эргийдилэр, төһө бүтэ буоллар билин. Алексей Кутуков төрдөн биирдэр киирбит. Төрдөн биир. Бээтигэр эмиэ рекорд олохтоох буолта. Отут аҕыста Алексей Козлов. Билигин дьэ биһиги бастакы дорожкаҕа бастакы помостка Егор Филипповы көрүөхпүт, иккискэ Ноговицына. Чэйэн буолла. Уолтар олох тэбис тэҥҥэ бардылар. Бу уолтартан иккиэн тэҥҥэр чиллэллэр. Иван Бүллүскай, бу Дьулус Ноговицын уонна бу бары тэбис тэҥҥэр чиллэннэр бэйэ-бэйэлэри көмөлөсүһэн дьэ бу күүскэ бардахпа Дьулустан Ноговицын олох тохтобул оһох барда. Дьулустан өссө түргэн курдук ортон билигин лаппа бииринэн биир икки эргииринэн Егор хайдах эрэ кыбайтык эргиэнэн бытааран хаалла эмискэ Дьулус Филиппов барар да барар. Дьулус Ноговицын сынньанар, Егор Филиппов барар, онтон дьэ Дьулус Ноговицын тыын ламарым бу түөттэ бэстэ олох эргийэн кэбиһэр, онтон эмэ бу сынньанар. Онно хоотохо Егор Филиппов олох биир темпанара турар. Дьэ ким тактика ордук эбит диэххэ. Дьулустан Ноговицын гена дуу эбитэ Егор Филиппов. Дигэн олох уолтар мугуту чыпчаалларыгар тэбистэннэр эбит. Олор манна дьэ тактичный киси. 5 секунд 5 секунд хабыны кэннэ Егор Филиппов үстэ Егор Филиппов үстэ эргиэн кай үстэ эргиэн үстэ. Өссө да. 5 секунд хабыны кэннэ. Икки спортсменнар бэдиккен төрдөн тоҕустуута киирбиттэр. Олох тэбис тэҥэ барбыттар эбит. Көрдөххө такычык Дьулустаан Ноговицын түргэлэрин тэппиппитин курдук кининэн ылбыта. Егор Филиппов буоллаҕына бара көрдөрүтүн өссө биир эргииринэн куоһарбыт эбит. Онно. Дэр уоттар тэбис тэҥҥэ эрчиллэллэр, иккиэн тэбис тэҥҥэ бииргэ сылдьаллар. Оттон школалар эмэ тэбис тэн. Онтон бастакы дора таккыбынан сибээстээн механа иккис дорожка таккыбыт уол Дьулус Ноговицын кыайбыт буолан сөп. Оннук. Артем Варданян онно Антон Тойтонов. Дьэ барда. Артем Варданян кыайан иһэр билиҥҥи туругунан Көрүгү Артем Варданян наһаа араастык эрэ үчүгэй баайтык оҥорор. Кыраһыабайдык да диэххэ. Онно. Дьэ, олох ынырытык барар бу кини бу олох маһын эргийэ сылдьар көрүгү курдук уже хас биир круг оҥордо. Варданян была бу циркуль курдук олох эргийэ сылдьан ынырытык маһын араарбакка. Олох эргиирин бүтэрэ илигинэн иккистээн эргийэн иһэр. Техникадан наһаа үчүгэй уол. Дьэр олох чугаһатылар. Дьэр бүтэһигин Артем Варданян бу 4 секунда хаалла диэбиттэрин бүтэһик холонута табыллыбата. Оо, куотар олох эмиэ. Артем наһаа ынырык темпаны тутта. Онно төрдүн үстэр киирдэ. Оо, Артем Варданян бэйэники. Бастаан иһэр Артем. Артем Варданян оттон Марын үс төгүл үскэ Антон Точунов кэнниттэн хаалбыта. Бу ырыга дьэ бээтин биир табаарыһын ситтэ. Дьэ Дмитрий Попов, Петр Попов эмиэ күүскэ эргийэрин биһи билэбит. Олох бэккэ эргийээччи улахан уол диэтэххэ Петр Стасевлин Артем Варданяны саны-ханы барыхта. Никите куорады эргиэри буолуохун дьэ барда. Ок, Петр Стасевлин уже биддерге оста чэй еттери кытта үс буолла. Төрт буолла. Дьэ уол барар да барар. Ото Петр Старостин манна бу бээтин көрүҥэ. Онно. Бу көрүҥ олох бастырдык элбик кэлбит буолуохтаах дьаһаныбын Петр Старостина. Урут оттон Николай Дьяконов манна Дыгын оонньууларыгар, чемпионнарыгар аҕыс таххата эргийэн турардаах. Кини оттон онно Онно бириэмэнэн бириэмэнэн хааччахтаабаттар. Бириэмэнэн хааччахтаабаттар. Ким төһөтө баарынан, төһө төһө кыахтааҕынан герин оннуттан Николай Дьяконов онно аҕыс таххата эргийэн бастаан турда. 15 секунда. Дьэ, Петр олох бүтэһигэр диэри киирсэр буолуохтаах. Барда да барда уол. 3 секунда. Дьэ, бүтэһигин оҥорор да суох. Сатаан оҥорбото уола. Оҥордо, оҥордо. Охтон хаалла. Тохтон хаалла. Нинан да билин көрүөхпүт. Бээн Вардиаттааннаҕа аҕыс аҕыһынан хаалларбыт Дмитрий Попов төрдүн үстэр киирдэ. Онон демек оһоно көрдөрөн көрдөрдө Дмитрий Попов бачулахан киһиэхэ Дороблин Андрей Түнградов уонна Уйбан Белолюбскай барда. Деп оттон бардылар Андрей Түнградов иккитер киирдэ. Уйбан да ыарахан оҕус баран. Оннук. Уйбан опытынан Ону характерынан барара болуо. Бу Дыгын оонньуутун сэттэ төгүллээх кыайыылааҕа мээнэ киһи буолбат. Маннык оттон соҕотох эрэ киһилээхпит Сахабыт сиригэр ол киһи дьэ бу легендабыт бээтин бээтигэр эпоха оҥостубут киһи диэн этиэххэ наада буолла. Андрей Тингрядов хайдах эрэ темпотунан тиийбэт курдук мин көрдөхпүнэ Петр Старостиҥҥа Олорон баҕар өссө күүскэ эбиэҕэ. Дьэ көрөхпүт. Уолтар эбэллэр эбит. Бүтэй. Оо! Уйбаан охтон хаалла. Уйбаан Бүлүскэ дьэ уллан хаалла. Уйбаан Бүлүскэ дьэ балаһынта олох лаппа ыараата. Икки көрүҥ кэнниттэн Андрей Түнградов эмиэ оннук дьоннор Петр Старостины кыайын сөптөөх диллэрин мыһанавар өссө да эбит Петр Старостинтан билин көрөппө хаддар герин. Дара бириэмэ диэн буолла. Андрей Түнградов эмиэ төрдөн тоҕуста киирбит. Иннинэн дьэ кини Козлову уонна Акция в меховом салоне «Торнадо». 50%. Ассортимент трех салонов. В Дзержинского 18. Дом быта. Самое каскад фонтанов, лазерное шоу, экзотические животные и все это «Цирк на воде» с 1 по 31 июля. Смело мечтайте и верьте в себя. Решительно достигайте поставленных целей. Мы поддержим! Вода «Дети Азии» от ФАПК «Ексальная вода» шестых международных спортивных игр «Дети Азии». Типовы кайтара. Эккертер киһи хотторон. Эккертер киһи хотторон тахтар. Негынан бэһис миэстэ буолла. Таргиен. Дьэ, ынырыктааҕы көрдөрүүгэ. Дьара, эбит бастакы күнүн түмүктүүр үһүс көрүммүт мас тардыһыыта билигин саҕаланыаҕа. Дьара Алексей Кутуков уонна Дмитрий Попов. Оо, дьэ бу олох интэринэ киси буолуоҕа. Буолар дьэ. Былырыын эмиэ оттон 2015 сыллаах Дыгын оонньууларыгар бу уолтар иккиэн бастакы эргииргэ көстүүттэрэ, онно то соһуччу. Олох күүскэ киирсэ күүстээх носторукка сылдьарын көрдөрбүтэ. Билин дьахпыт. Бу онтон хайдах баҕарар киирсэ уол олорор Дмитрий Попову кытта Дабыллар, уоту түстүлэр. Дмитрий Попов. Олох ынырык тягата туохтанырык, көргү курдук олох маһын тура тардан нахсааны бир нога. Олох араллаахтык хостоото. Дмитрий Попов манна олох Алексей Кутуков хайдах так тутан көрөр дуу эбитэр стардан эмиэ хайдах киирсэллэр эбит көрөххө гына. Билигин Дима тас хватыл Икки мас тардыһытыгар тон Эмиэ стартын ылла Дима олох сарбаа суох. Икки нол ахсаанынан Дмитрий Попов аан дойду чемпиона. Онтон Дмитрий Попов бу бэйэтин көрүҥөр олох эмиэ басырды киирбит буолтаах яны. Олус үчүгэйдик киирсэн эрэр саҕалаата. Олус үчүгэйдик. Дьулустан Ноговицын уонна Алексей Козлов ляхтарга самый күүстээх мадьынлартан биирдэстэрэ. Уолтар тикке харах-харахха көрсөллөр. Егор били. Алексей олох холку уол. Мен ар Дьулус олох бой берер буолтаах тиһанымын Дьулус Ноговицын өссө ылан Ноговицын билигин олох туохха сылдьар. Бир бир маһылар. Алексей Козлов Усуйаана уола. Оо, сылаҕын бөттүкүллээтэ. Бир нолга буоллаахса. Алексей үчүгэй. Инник бута хайыаххын сөп. Дара. Дебатта! Олох тэбистэннэр, мас олох тобу ортодо турар. Алексей Козлов. Оу! Дер Алексей Козлов. Де бәтах утарсаачытын Жолстан Наговицын иккин олох саанната. Инниган дьэ Алексей Козлов манна олох киисэрдии кэлбитин көрдө. Тор бу Алексей Козлов мас тардыытыгар бастаабыта. Онон дьэ билин көрөхпүт. Алексей Козлов өссө халаҥаабы курдук олох Оннук. мощь буолбут. Любомир Николаев. Дэрэ, Любомир көрөххайын былырыын онтон бу сина кини барнагынан Дмитрий Попову кыайан Дмитрий эмиэ кыайтары сөптөөҕүн көтөрбүт киһи этэ. Онтон үрдээх характердаах Любомир Николаев нуктаах. Любомир Николаев элбэх сенсация, элбэх рекорд аҕата диэххэ. Дэрэ, барта! Хада, Егор Попов көмүстэнгэ! Оу! Лера кыратык дук гынан ылла. Дьэ, көрдөрөр Любомир да чэпчэкитик кэлбэтэ бу бастакы кыайыы. Егор Филиппов. Бардыбыт! Егор Филиппов олох тэбистек. Оо, ары ары даан оттон ары даан өкөртизе тибете бу мас. Онтон торору күүскэ улаханнык баһытарбат эбит. Дьэ, оннуттан маастатынан, оннуттан опытынан бу дьарыгынан кыайын тестэ Любомир Николаев Үөһээ Бүлүү. Любомир ханнан даҕаны лаппа баһайар буолуохтаах көрбөккө кииристэ. Кутуков онно Дьулустан Ноговицын ыҥырыллаллар по-моему. Оо, Любомир биир олох ыарахан киһи кыйтырылах уоттар тарда күрэхтииттэн турур. Дьэ бу олох биир интэриэһинэй киһи буолар буолла. Этэр бу күрэхтэһииттэн тутуллан тутулуктаах буолуон. Холобура билигин Алексей Кутуков Эребиэт хотторон хааллан эрэ оччоҕуна кини олох этэбиллэр. Ол эмиэ оролуонньун сөп, эбэтэр билигин Дьулустааны кыайан салгыы уонна олох даҕаны үөһэ баар буолан хаалыан сөп. Дера. Барда! Үстэҥҥэ түстүлэр. Олох тэбистэ. Оо, Галисте Кутука! Уола кыһыты кыһыты ыытар, көрө курдук олох настройката тохтуһурдаах күүстээх. Дьэ онон бэртээхэйдик ылла бастакы маһын. Алексей Оксана биир нолга оҥордо. Дьэрэ. Муннугартан Юрий Эверстов кини тус тренерэ уонна бу мас тардыһыыга намнары өрө таһаара сылдьар эр киһи Анатолий Гладков тураллар. Олох тэбис тэҥэ стартаабыттара бу хатылааһыны көрөбүт олор анда стойкалаан. Дьэрэ. Алексей Кутуков оннуттан Жулстан Наговицын иккис баһарлаах киш. Манна билигин Алексей Кутуков кыайдаҕына балайыны тупсуоҕа. Жулстан Наговицын маһын бэрэн кэбистээнэ дьэ балайыны ыараҕа оннуттан икки икки эргиркэнтэн туораан хаалыаҕа. Оо, Алексей Кутуков! Дьэрэ. Оксана кинолга оҥорон дьэ. Стартын куоттаран кэбистэ эмне. Свисток бэрилээтин кытта Алексей Кутуков олох тоҕо тардан кэбистэ. Ата манна Джос Наговицын эрдэ иһийдин диир. Онто блин хатпыт буолбутун. Алексей Кутуков отто кырдьык олох свистога иһиирэн судья свистога иһиирэн тарданылла бу. Дьэрэ, билигин оттон эмиэ биир центральный хапсыһыы курдук Дмитрий Попов кыһыл муннук уонна кини утары күөх муннуктан таҕыста Усуйаана ыччата Алексей Козлов. Ото былырыын манна Дыгын оонньууларыгар бу уолтар эмиэ кисүүттэрэ, онно тосоһоччу диэххэ Алексей Козлов икки нолсаанынан кыайын Алексей олох хараҕар олох уоттаах уол, хараҕар үөннээх баай харахтаах уол. Тугар да күдү өтөрдө. Көрөр да көрөр, үөрэтэр да үөрэтэр. Бардау! О, Дима Дмитрий Попов. тардылла. Олорон Алексей Дмитрий Попов диэн Дмитрий Попов. Олох олус үчүгүйдүк улахан утар көрсөбөккө дьорто кимиэхэ даҕаны. Дима была балаһыйын киссер кини тутуһун да ныһысан да хөп ханнык баара балаһыйына киссер онтон атаакалаан киссер дии. Настройкалынан киирбит. Бу Дмитрий Попов оттон хапсаҕайга эмиэ кэннигэ эбилиннэ. Онтон кини бииргэ төрөөбүт убайа Спирий Попов көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара буолар. Күндээх Мартинна дьиэ кэргэнтэн сылдьар. Дьэрэ. Да! Дмитрий Попов ламмаҕын бере-бере сүрдээх уверенный кисатя бу Дмитрий Попов. Дьэрэ, кырдаах револьчиһынан биллэр эбит. Уол олох маһын биэрэн баран төптөрү тардан ылан дьэ бэртээхэйдик кыйда. Туохтан эмэ көрө оттон бу хаамы күүстээх билиҥҥи туругунан биир хаамы күүстээх Павел тэбис тэҥҥэ киирсэр уолбут бу дьа. Онтон бу билигин көрөрбүт курдук биһиги күрэхтэһиибитигэр бу саамай мадьыгынан Дмитрий Попов буолар. Онно. Мантык киһи Дмитрий Попов уонна Уйбан Бүллүскай дебют центральный хасыларын көрөрбүт буолайаһаныбын. Механова Уйбан Бүллүскай опытынан кисе хатыктаах киси саҕа саҕалаары турар Артем Варданян нам уонна Любомир Үһээ Бүлүү. Манна Любомир ыйааһына таайан сөп. Оннук. Онтон күһүн оҕунан даҕаны кимиэхэ да уол Дыгын оонньуутугар хатын киирсэ сылдьар эбитэ буоллар. Любомир Оларын Артем олох киирсэрди таққыбыт. Билин толлохтоо баарына киирсэ онтон Дера мастар ортодон турар. Барда Артем Варданян, Любомир Николаев. Артем Варданян! Артем Варданян, дера. Тоғыта тар тардан. Билигин Любомир хомунан тах. Керехей хатылаһыны. Дера хатылаһыны көрөбүз болох. Булчуннара барта быгыр уолтар. Саха Геркулестер. Буанна ыдан кебисте бу. Дера сөтөгөл көрөбүт хатылаһыны. Уонна бэйэтэ атаакалаан көрдө. Атаакалаан Варданян маһын тоҕо тардан ылла. Дара билин хайдах киирсэр эбитий Любомир ол интэриэһинэй. Эмиэ ду атаакалаан көрөр да эбитэр Варданян хайдах атаакалыыр эбитий старт хайдах барыаҕай. Да, олус интэриэһинэй. 1-0. Туох баар буолуон сөп. 1-0. Артем Дара Варданян барда! тренер. Артем Варданян! Николаев Артем тутар. стартын ылла! Артем Варданян! 2-0. 2-0 санында кыйны түсті Артем Варданян. Дара күтек уоллох сеппит хоппут. Мантан инне топ биһиги Артем Варданяны фаворитынан ағыр. Араха будугун ойынты кисердеге бит. Оккудуга аңардас кыйытаах минер ең кәбіті көстөр. Қараға уоттаах, онотон кини эдер кыйыга лох ачык кыжа. Егор Филиппов таҕыста күөх муннуктан. Он старостен. Бу верите. Тэһини киси манна механа Петр Старостин тардаһан көрөр. Чэпчэки атлетика уолаттара кирсиэхтэрэ. Старостин уонна ыстанар Егор Филиппов. Бутаратон хакрба. Аамы чөйө онус местеһин кисиэҕэ. Икки көрүм бастакы места иһэллэр Петр Старостин, Петр Школах, Егор Филиппов. Петр Старостин Тутта, Егор тутта, Филиппов. тутта, Петр Старостин тутта. Акалыр. Bir метр хинник О, дара. Егор Филиппов, Егор Филиппов тахин кисе кэнниттэн ылла оларынта Петр Старостин хин тут кисен көрдө. Блин, онтон иккис хатыр даҕаны туох баарынан киисиэхтээх, онутан кыйыгыр. Бир кайбыттара туманна Петр Старостин манна бу хапсыыны кайын көпсәне кини балаһын толох лаппайын тупсуохтаах. Кини халқы эргирге дэ таққан аҕыйах очкону ылыхта. Билин туманна кайтаран халлаана 12 очкону ылан кэбистэ. Уопсай очкота 17 болан қалды. Ох, қада bu. Өссө уол стойкалаан кэбистэ. Тардан кэбистэ. Я Степан ким ылааны? Ким кыйыйаһын? Механ авартон Алексей Козлов ылара болайһын буонна. Маған олох үчүгэй форма сылдьарын көрдөрбүт Алексей. Олорон Кутуков даҕаны Оннук. кирсибэккэ хаалбат уол. Дара барда. О, Алексей Козлов дьэ бу олох. Козлов. Олох ынырык. Дьэ ынырыктаах аттардыны көрдөрдө. Жанрыктаахай атака буолла. Лерин көрөкпүт. Эмиэттон Алексей Кутук маһын тутамалара үтэ маббат. Алексей Козлов олох. Барда! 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 О, Алексей Козлов! Санна. Жанрыктаахай мастардыны доҕоттор. История кире хапсыгылар. Дера. Туората, три места иһин булдьаһыттан туораата. Бэйэтин мире. Паралик местаҕа тиксэрэ буоллар бу мастардытыгар. Билигин Уйбаан Бүлүүскэ Алексей Козлов киирсэлэр икки хотторуулаахтар. Дьара хайалара салгыы бастакы миэстэни булдар иһин киирсэр эбити ортоку миэстэлэри былдьаар эбит. Дьэрэ көрүөххэйиҥ оттон кыратык оттон сыһа эттин Уйбаан Бүлүүс Уйбаан билин кытылбит да хотторуута суох иһэр эбит. Онтон дьэ Алексей Козлов бир кыттырылаах Поповка кытта онтон онтон стан хаата дааны тоо баарынан кисе атыхтаах. Олор онтон хаддара Уйбаан үрдээх эрэллээхтик киисээр онтон кини лаахтык икки нолга кыйтаата улахан киисилэри утарсылары көрсөтөм Алексей Козлов маарыҥаттан ыарахан киисилэри оҥоро сылдьар. Онтон онтон таайан сөп. Билин хата боларын көрөкпүт. Маспутар турда. Маспутар турда. Дьара тэбистеннер, ол түстеннер. Лов Иван Белевскай. Иван Белевскай маһын тура тартарданылар. Судьябы кытары контеста. Иван Белевскай кыджык тобус толору эппетте Олох тэбистен капсыы болла, кирси болла. Уйбан. Ол шведик ылла те бүтегер. Блин. Олус үтүрэнэ киси, мэхнава Козлов мэна хотор. Бир центральный капсыһы болара улу кыджык. Онна Тэҥ уолаттар киирсэн эрэллэр. Дәреттен икки көрүн түмүгүнэн Уйбаан сүбэкки школаға эбит, Козлов 11 школаға эбит. Онон дьэ, иккиэн даҕаны тэҥ уолаттар. Дьэ барда, маста, о, Уйбаан Бүлүүскэ олох. Уйбаан Бүлүүскэ олох кырдьык дарыҥа муҥутуур чып-чыпчаалга тиийбитин көрдөрдө, онуттан ахсааны лааттык икки нолга. Айса Козлов курдук күүстээх мадьыныны икки нолбута элбэх этте. Онуттан Миханова Дмитрий Попова кытта дьэ интэриэһинэй онно принципиально киирсии буолар буолта. Дьэрэ иһин таҕыстылар кыһыл муннуктан Алексей Кутуков, Күөх Николаев бир кыйыттарбыттар ахсыс миэстэ буолуоҕа, бир Липовы кытта сэттис-алтыс миэстэ иһин таххан киирсиэҕэ. Онон дьэ интэриэһинэй Алексей Кутуков, Любомир Николаев. Тэҥ баайлаах спортсменнар, тэҥ баайлаах мадьынылар биир кыайбыттартан алты бэс-алтыс миэстэ, сэттис-алтыс миэстэһин киирсиэҕэ. Бикетте бутарахсыз буолуоҕа. Дэрэ барда, Алексей Кутуков тутамман турар, иккин наанна тутамман тураллар. Дебитаҥ дэ бол, ол интэринэ киирсии буоларында ким кыайыга дьулурда ол О, Любомир Николаев. Дэрэ икки Дыгын оонньууларын кыайыылаахтара 10 13 15 сыллаах оонньууларын сылдьаллар. Онно түһүмэҕи Любомир Николаев Алла Ахсан Дьэрэккис хапсыылара саҕаланар. Алексей Кутуков, Любомир Николаев. Онтон манта көрдөхпүтүнэ Любомир утарсааччыттан улахан боло Алексей Кутуков быһырык ахсааны бииргэ оҥордо. Дьэ, тэбистэн киирсии. Интэриэһинэй киирсии буола турар. Уолтан кэбистэ Алексей баһарлаах хапсыын бүтэрдэ. Алексей Кутуковка Сергей Дьэрэ барда киһүс киисилэрэ Үөнэр Алексей Кутуков диэки турар мас оларын Любовитенко. Алексей Кутуков киэн Алексей Кутуков. Ларынга дыгын оонньууларын кыайыылааҕа кыраһылааҥҥа кыһыланнаа түннээҕи дыгын оонньууларын кыайыылааҕын дьамас тардыһыга хирэн көрсөн кыайда. Оннуттан салгыы Кутуков алтыс миэстэһин тахсан киисиэҕэ. Оннук ото Любомир ахсыс миэстэ буолла. Мас тардыһытыгар. Репы салгыы дьэ ким бас Николай Матанмалов, Петр Старостин. Дьара мас тардыһыт быһарылаах хапсыһыта тиийэн кэллэ бастакы миэстэни күөх муннуктан Дмитрий Попов Уус Алдан эмиэ сэттэ төгүллээх Дыгын оонньуутун кыайыылааҕа Уйбаан Бүлүүскэй кыһыл муннукта. Бу олус интэриэһинэй киси буолар. Мин бу хапсыһыыны, бу кисини кэтэспитим. Хаһыс таһылыыр барда. Уйбаан Бүлүүскэй то быйыл республикаҕа 105 буолбут плана бу Дмитрий Попов кини биир дойдулааҕа тоҕуһун килэҕэ чемпион дүган сүгэн уолтары көрөххө хата сиуол буоларын хаамы бота. Уйбааҥа бу очко хурдаҕын диэн наадалаах биир биир кайбыттара биир очкону бэдэ сурунуга, биир кайтарбыттара икки очкону сурунуга. Онтон хаамы наадалаах бу ханаава механавар Уйбааҥа олох улахан наадалаах кыайыы болуса. Попов Оу! Дмитрий Попов. Бирно, Дима Попов. Бирно. Уйбан олох хайдах эрэ куоттаран Билинни көрөкпүт Попов өттүтүгэр Эрчим Баппаҕай турар. Күстээх мадьыныта оттон Уйбаан Бүлүүскэ өттүтүгэр Иван Готовов турар. Иван Готовцев оттон Саха сирин биир бастыҥ тренерэ буолар. Уус Алданнар быйыл Федерация Кубогар бу мастардыһыга бастакы кини өҥөтө үрдээх улахан кини ииппит уолаттара сборнайга киирэнэр бу Уус Алдан Федерация бастырыгар улахан билин киси буолуоҕа. Биир кыайбыттара чемпионугар үсүгүгэ кыайтарбыт иккис миэстэ буолуоҕа. Тренер оннотон принципиальный киси Дмитрий Попов оттон эмиэ чемпионунан бу дыгын онтон чемпионун баҕарар плана бу манна хаатыр даайыахтаах Уйбан Бүлүскөттө чемпионун баҕарар сүрдээн улахан дьэ кини эмиэ манна кэлбинэн улахан кыайыы буолар бырааттар баһыйтарбакка тэнник киисаадыр бу дыгын оонньууларыгар онон та билигин Күрэхтэһиибит бастакы күнэ олох түмүктэнэн эрэр. Барда! Барда! Мас ортода турар Дмитрий Попов тарда да тардар. Оу! Дьэккини олохтаанынан. Дмитрий Попов. Дмитрий Попов курдук мадьыҥы, күүстээх мадьыҥы суох эбит бу күрэхтэһиигэ бастакы миэстэ. Кытта бииргэ буоларын хапсаҕай, өйтө сүүрүү уонна оҕунан ытыы Онон дьэ билигин Нэрэбиэйи мэһэҕэ эһи көрө олордохпутуна ыытан турабыт. Ол бэрээдэгинэн бастаан Уйбаан Күннэн убастабыллаах спорду сэҥээрээччилэр дьэ күрэхтэһиибит иккис күнүн бастакы саҕаланан эрэр билигин оҕунан ытыы иһин уйбэт. Дьэ манна кыратык халларый дааны аллаах иннигинэн дьэ уолтар манна ким хаамай чүдүк ытара ким үчүгэй харахтааҕа манна барыта көстүөҕэ көргү курдук бастыгынан бу Алексей Козлов таххан Уйбаан Беллипскай оноҕоһун аҕыс очкоҕа түһэрдэ. Дьэрэ көрөххө Алексей Козлов хатарын аҕыс очко. Аҕыс очкону сүүрдүк лаппа ытта. Иккиэн аҕыстыы очкону таһардылар. Дьэр билигин Иван Беллюскай эмиэ ытан эрэр. Көрөххө Иван Беллюскай. Оу, 9 очко. Үһүс ытыларга Көрөбүт Уйбаан Бүлүүскэ бастакынан ытан эрэр бу уол олох туохтааны үрдээх былчыннардаах көрүгү курдук дьэрэ ытта 9 очко. Уона тахсыбата эти көрөргө курдук уоннааҕа эмиэ тахсыбата эти. Инне бу топы ытар хириттен ханнык таххыбыт ол ааҕыллар ол көрөргө курдук аҕыс очко. Эмиэ эмиэ аҕыс очко. Аҕыс очко төннүгүнэн уолтар үс ытыы кэнниттэн кыттылар бары. Бу оҕунан ытыы хас дыгын оонньуутун аайы элбэҕи быһарааччы, былырыын даҕаны элбэҕи быһарбыта. Ити эппиппитин курдук Алексей Кутуков бастаан биһи-биэс очкону ылан бастаабыта. Онтон кини кэнниттэн Петр Старостин буолбута. Бу даҕаны күрэхтэһии онно быһарбыт буолуохтаах Петр Старостин Алексей Кутуков кэнниттэн иккис миэстэ буолбута уопсай зачетка. Оннук оттон бу уосунан оҕунан ытыыга киһи бээтин кыайан, бээтин хомунан долгуйбакка, онуттан дьулуурун көрдөрөр. Киһи маннык уосунан психологический спорт диэн этиэхпин наада. Манна ким оттон үчүгэйдик бээтин кыайар, ол дьэ үчүгэйдик ытар. Дигинэн то бары тэбис-тиннэр маары манна разминкаланаһын дьылларын баран анаан-минээн көрбүтүм, чаас аҥаар курдук көрбүтүм, уолта бары уоҥа түһэрэлэр этэ. Холобура, онно манна бу кыра тиһи тыыныгар киирэннэр кинилэр долгуйан хаалыахтарын сөп. Дьара Дмитрий Поп Дьэ, уоттарбыт ытан саҕалаабыттар эбит. Көрүөххэйин Дмитрий Попов оттон ытыытыгар этин харбытын курдук бу Хаҥалас улууһугар рекорд олохтообута алта онтон бэһин тоҕуһун таппыта. Оо, Егор Филиппов, вон. Егор Филиппов ото былырын олох манна ох саатыгар кэлэн үс көрүҥ түмүгүнэн басаак түмүгүн кини бүтэһик миэстэ буолан хаалбыта. Дмитрий Попов Йыгысха стадионугар күнтэн күн аайы кэлэн бу охсоотун чочуйа сылдьар буолааччы автобуһунан ааһан иһэн элбэхтэ көрбүтүм уол олох обус соҕотоҕун туран ытыалаан асыр да киэһэ диэри охсоон тутума сылдьааччы дьэ билин көрөххөйүн хайда тарын Попов тоҕуһу тапта Дмитрий Попов уон көрү кудук сүрдээх ыраастык барда ситер курдук барбытын көрдүгүт уол олох бэккэ танхан уолтар иккиэн иккити кэнниттэн 19 очколаахтар Бухатлаһыны көрөбүт. Олох ыраастык түһэрдэ. Егор Филиппов оҕунан ытыы бастакы эргиирин бүтэһик кыта бүтэһик паарата таҕыста. Иһин Артем Варданян Нам улууһа билиҥҥи туругунан үс көрүҥ кэнниттэн үһүс миэстэҕэ иһэр. Уонна кини аттыгар Петр Старостин Чурапчы. Оу, хэттэҕэ түһ. Артем арый баран хаалла. Оу, Петр Старостин сыһытан кэбистэ. Петр Старостин былырыын бастакытын эмиэ сыыһан турар. Былырыыҥҥы Сенат. Оу, Петр Старостин уоҥҥа түһэрдэ иккис холонуутугар. Уон! Артем Варданян эмирдэ. Петр Старостин 14 сыллаах Дыгын оонньууларын кыайыылааҕа. Тоҕус. Тоҕус очко. Тоҕус. Иккиэн олох үтүктэннэр. Ытыаластылар олорон сэттэ очконан куоһарда. Бу хатлааһыны көрөбүт. Хайдах ити Тэйэн. Тоҕуска түһэрбитин тэйитэн. Петр Сталин. Уйбаан бастакынан атар буолла буолаах. Барда. Оруобуна түһэрдэ олох сыалыгар. Уйбаан. Ол шыты буолла Алексей Козлов. Уон! Оруобуна түһэрдэ. Иккиэн онно очколоннулар. Иккис эргииргэ. Оччотугар Чурапчыга Дмитрий Петрович Коркины кытта Павел Михайлович Стасов тэҥҥэ үлэлээннэр Нервен бүлүскэ олох. Баан олох формада сылдьар. Нырты бэлэмнэнэр. Настройката тохто күүрдээх күүстээх. Бу үһэ олох айыы таҥаралартан көрдөһө турар Уйбаан Бүлүүскай аҕыс. Аҕыс. Аҕыска түһэрдэ. Аҕыс очко түһэрэнтэн күтүллүбэтэх результаты көрдө ыт пуппуохтаа бээтигэр. Бээтэ толо уонгар түһэрдии киирбит буолтаа тиһаныбын. Алексей Козлов. Очко. Алексей Козлов тоҕуска түһэр. Куһаҕан оту кытаһыдьар бу. Яна чата. Итэн кэбистэ, убайын тэҥнэркэ маҕан икки очкону. Уйбаан бу илиитин көрөн кэбиһин хата курдук булчуннардааҕы илиитэ. Бортоло Киһи 39 саастаах уол диэбэт. Тойбан опыта арый кэнники ыппатаҕа Рапа буолуохтаах үс сыл Дыгын оонньуутун көтүппүтэ кини. Дьэрэ Уйбаан Бүллүүскай ытан эрэр. Көрөххөйүн. Уон! Уон очко. Уйбаан бэккэтта. Баай опыт инне көстөр эрдэ хомунан, бириэмэтигэр хомунан олус үчүгдүк түһэртилээтэ. Алексей Козлов тоҕус. Тоҕус очко. Таххан ытан эрэллэр, дорожка таҕыстылар Алексей Кутуков уонна Николай Матаннанов. Николай андаталларын Николай Матаннанов дыгын оонньуулары бастакытын кытта дьарык пулаана Алексей Кутуков оттон бары билэргэ курдук 2015 сыллаах дыгын оонньууларын кыайыылааҕа. Ону тэҥэ кини хас да сыл кытта сылдьыбыта, иннинэн дьэ биир опыттаах. Многоборец диэххэ, кини ыччат ыһыҕын кыайыылааҕа буола сылдьыбыта. Ытан эрэр. Кыҥыы турар олох. Оо, туома. Олох ынырыктык барда. Тохтон ынырыктык түһэрэн. 10 очко. Николай Матаннанов дьахадатарын көрүөххэ түһэрдэ. Иккиэн оннуну ыллылар. Бээтин оттон бээтин опыттаах утарсааччытыгар улаханнык хаалсыбакка эмиэ уону түһэрдэ Николай Матананов. Алексей Кутукда барар эбит бу хатлааһыны көрөбүт. Олох үчүгэй түһэрэн дьэ бу. 10 очко түһэрдэ. Иккис тылара. Иккис тылара дьэ Алексей Кутуков ытта. 10 Ныртык хомуна хадьар ол. Кураж хаппыт курдук бу хадьар. Интон ордук ытыахха сөп то диэх курдук да. Ол эриллэр илдэ барар. Суноҕо олох эриллэр илдэ баран дьэ. Николай Матаннана бу булчутун сытыы харахтааҕын көрдөрө сылдьар. Бэккэ да сылдьар дьэ Николай. Эдэр уолга Алексей Кутукову көрөбүт хардаппытын. Хатлааһыны көрөбүт суноҕоспут иллэр иллэ барар. Оровна хылын. Олох оровна. Ортотуот түһэрдэ олох. 13 ортотуот түһэрдэ. Кытытыр иннем бу онрытык түһэрэн дьэ. Николай Алексей Кутуков дьэ хуу дьэ курдук буолла хаддара. Алексей Кутуков дьэ сыллаан эрэр. Көрүгү курдук сыллаан турар. Уолутта. 9. 9 очко диэн. Үрбэ 9 очколла. Дьэ Николай Николай Матаннана. Матанна. Оо, сыһыанан Үөһэнэн көстүбүт. баран халай. Тыл тыл күһүрэн биэрдэ билигин. Онон билигин иккис эргииргэ Егор Филиппов онна Дьэ бу олторотон иккен марын маннайгы попыткалары иккен сиппат бүттэрэ. Онон дьэ билин ултахатын көрүөххэйиҥ. Билигин биирдэ сыстын эрэ этэргэ тэбиллэн хаалыаххын сөп. Инньэ гынан бу оҕунан ыты олус элбэҕи баһарын сөп. Дьэ Дмитрий Попов сылын сыллаата. Уол олох 9 очко буолта. Филиппов бытыаларыйын тыаларыйдаан уоскуйарын кэтэһэ турар оннуттан хомунан баран дьэ ол ытарга бэлэмнэннэ ытарга сананна да булчут уол бу Егор Филиппов 10 очко олох уһуннук уһуннук даҕаны хайаабата уол олох улла даҕаны тас гыннаран кэбистэ онтута дьэ уоҥҥа баран түстэ Дара Дмитрий хайыр эбити инньэ гынан дьарыктанарга бириэмэ эрэ наада. Дьэ Дима тардар онтон ытан эрэр 9 очко. Иккистээн 9 көтү. 9 көтү. Бэйэтэ астыммата көрөҕүт. Оннук. Тэкини олох олох бастыыбын диэн кэбип буохта. Хаҥалас улуу ырытыллыбыт отборочный күрэхтэһиигэ кини 6 5 9 очкону ылбыта. Хаҥалас уола Оо, уон. Эми эми улаханнык кыҥаабакка эрэ Егор олох оруобуна түһэрдэ. Дьэ көрөххө блин Дмитрий Попов хомунан ытан эрэр. Дьэ Дмитрий. Дьэ Дмитрий ытта. 9 очко. Эме 9. Өссө биирдэ 9. Үстэ 9-ка түһэрдэ, оннуттан бэйэтэ астыммата, оннуттан түргэн баҕайытык Баран хаалла. Баран хаалла. Блин, оттон Егор табан кэбистэҕинэ, 9-ка эбэтэр 10-га түһэрдэҕинэ, олох лидер, оннуттан манна чемпионунан да хаалыан сөп буолла. Дмитрий Онтон Попов барыта бэйэтэ тутултах. Уйбаан Белюбскай куоһарда, Уйбаан биэн түлаата. Дмитрий Попов биэн алта школна. Егор Филиппов. Дырхамын долгутуллаах кэм буолуон сөп. Манна сыһатан кэбистээнэ кини тэбиллэн Төрдөн хаалан 9 сөп. очколаах. Төрдөн 9 Таптар очколаах. олох ытыга. 9 очко. Бэһэн Бастаата. 8 очко. Уол бастакынан ыйар билигин. Да уол да уол. Егор Филиппов бу Дыгын оонньууларыгар оҕунан ытыга бэһэн 8 очкону ытан Дыгын оонньууларын рекордун турар. 6 онтон бэһэн аҕыска кимнэ Олег, онотто Егор Филиппов. Өссө биирдэ бэлэтиэххэ кырдьык ньиэрбэтэ олох тимир курдук инник күрэхтэһэр киһини көрчө хайдах курдук бэйэтин выжимайдары хайдах курдук күрэхтиһини упсайынан сөбүлүүрүн хайдах курдук бэйэтин кыанарын көрдөрдө. Манна бэйэҕин кыайыаххын наада, ньиэрбэҕин кыайыаххын наада. Туох баар сатыыргын барытын көрдөрүөххэ наада, наадалаах кэмҥэ оннуттан Егор Филиппов ону көрдөрдө. Уол да уол. Иккис күнүн бастакы көрүҥэ түмүктэнэн эрэр, оҕунан ытыы. Дьэрэһиннитигэр Артем Ваданян Петр Старостин тахханытан эрэллэр. Көрөкөйөн ньахадаталларын. Петр Старостин былырыын эмиэ маннык курдук хаалаабыта. Бастакы тугар 19 түһэрэн баран үстэ субуруччу отокко түһэртилээбитэ. Билигин дьэ ытан эрэр Петр Старостин хадатарын көрөкөйүн. 9 очко. 9 очко түһэрдэ. Ытан эрэр Артем Варданян. Үһэ тааран турар. Оу, Аҕыс. 8 очко. Үс өссө көрүҥ биһитини күүтэр. Ол интириэһинэй. Дьэрэ. Артем Варданян. 9. 9 очко. Петр Дьэрэ. Таҥараттан көрдөһөр. Айыларыттан көрдөһөн дьэ ытан эрэр. Чурапчы уола хадатарын көрөбүт. Петр Старость Дьэрэ. Уон! Оо, түһэрдэ. 19. 19 очколанна иккис ытыытыгар. Уопсай кини 38 очколанна. Бүтэһик билин холонуулара Былырын манна бу Петр Старостин төрдүн кону ылан иккис месте буолбут плана билин төрдүн тоҕус очкону ыллаана хэттаҕыс тэһиэр киирэр ыарахан буолар. Онон дьэ уолта бытыл сайд сылтан сыл кытары олох манна бары буолбуттар уолаттар. Оо, аҕыска түһэрдэ. Сиилэ халта баран хаалла, үөһэ түзөр, өссө таарыбытыгар баһыыба диэбит курдук. Дьэрэ, көрүөххэ Петр Старостин утан эрэр. Петр Старостин. 10 очко! Уол да уол. Төрдүн аҕыска түһэрдэ. Дьэрэ, то биһиги бу саабыт көр тиһитэ саҕаланна, көрүгү курдук олор Дьулустаан Наковицынна Уйбаан Бүлүүскэ тахан кисе сылдьаллар. Тобу уолтар иккиэн бэйэлэрин кытта эрчиллэннэр, бу сааһы быһа, бу сайыны быһа биргэ эрчиллинэн бэйэлэригэр техникаларын Дыгын оонньуутугар Уйбаан Бүлүүскэ бу сылларыгар хапсаҕайга өлбөхтө бастаабыта. Канаптын хапсаайдыыра биир хаамы үчүгэй киисилэр дьиннээх утарыта көрсөн киисилэр буолааччылар кимнааны куоппака кимна кэн олох былыргы бухатырда курдуктарыннар киисээччилэр ону хамсатан эрэр Дьулус эмиэ баарынан кииртлээн эрэр Горнай биир мааны чат көбөр таһыгар анньааргынна Оо! Бу Уйбаан Бөлөлү итин кэннигэр биирдэ баран үөһэ халлааҥҥа таһааран күөх хонууну булларда. Иннинэн дьэ кыайыыны Иван Белолюбскай Уус Алдан. Андрей Чунгурелов. Бэлэмнэнэллэр Любомир Николаев, Егор Филиппов. Дьара улахан здоровой ол таастылар. Любомир Николаев кыһыл муннуктан, уонна Егор Филипповтан. Дьэ бу биир интэриэһинэй киһи буола сөп. Икки характер, икки кыайыыга дьулуур бэйэлэрин кытта көрүстүлэр. 1010 сыллаах Дыгын оонньууларын кыайыылаахтара Кыайыылааҕа Любомир Николаев уонна Егор Филиппов. Егор Филиппов. Билигин бастакынан иһэр Егор Филиппов оннотон былырыын хапсаайга хайдах удан турардаах элбэх күүстээх маастары кыайан турардаах. Харса хабар кини. Олох. Антон Тойтонов хада курдук систээн үөһэнин өрө көтпутуна дир буолтаахыт. Бу бэйэтэ оҕо сылдьан күүскэ тустуута улууһугар эрчиллибит. Онтон дьэ бу атхоньузар көһөн тустууттан тэбит. Онтон өр өр кэмҥэ хапсайдаабакка сылдьыбыта. Онтон дьэ Иннокентий Иннокентьев диэн табаарыһа Бүлгизе хамаандатыгар күүстээх мастер бу Егор Филиппова хапсайга дьаргала батахтаан киһитин ыарахан балаһынньа тутан тур. Егор, Егор атах оонньуутугар мастер олох атаҕа шөй буолта. Көргү олох бэрнэ ханата хоох. Любомиртан улахан хапсаажып болар. Өлбөх көрсүлэр кылаахтара минненге буолан аспыт. Улахан О, Егор Филиппов! Дere хады кудук бырахынжа. Бэттээхэ кыйын итистэй. Ден ырыктык Егор Филиппов диалог кырдьык сөхтөрөн иһэр. Олох ынырыктык. Атахтада хаджан ыарахан бокотан бэттээхэ кыйын итистэй Егор Филиппов Хаҥалас. Дьэ, отта кырдьык Егор Филиппов бэйэтэ атаҕын биэрэн баран олох турдулар оннуттан бэйэтэ утары атахтаан Любомира охторон кэбистэ. Бухатлаһаны көрөбүт. Любомир дигинен олох үчүгдүк араас баатык атахтаата. Олорон хаддара өр баайы токкуйдаан туран хаалла. Инне дигинен иччэ тахтаан баран ылан кэбиэхтээтэ. Манна хаддара сыыһа атаакалаабыта. Дьэ, манна уолтарбыт киирдилэр. Атаҕын биэрэн кэбиспитэ. Дьэ, кэбиэргэ киирдилэр. Дмитрий Поп Уус Алдан уонна Артем Варданян күөх муннук Нам улуһа. Дьэ, мен тирихине кирси. Икки мадьыҥы таҕыстылар. Дмитрий Попов билэн туран арый арый молодо уонча киирэнэн яһыннаах буолуохтаах. Оннук. Тоҕонтон тахса киллээх. Артем Варданян күүскэ эрчиллибитэ билли көстөр. Кини бигэ төрөөбүт кини убайдарынан буолаллар Анатолий Николай Дьяконов эмиэ күүстээх мадьынылар, күүстээх спортсменнар билин Артем Варданян үөһэ үөһэттэн хамылан бататылын баҕарар. Николай Дьяконов оттон олох күүстээх хапсаадьыт буолар. Дыгын оонньууларын хас да төгүллээх кыайыылаах бу быраатын үчүгдүк эрчийбит буолуохтаах дии Онтон Артем үчүгдүк киирсэ сылдьар куһаанынан улахан хайтарбакка. Дьэ билигин илии сар Артем Варданян туох олорон тохтааны суох. Артем эмиэ олох Дима даҕаны О, Артем Варданян атахха киирдэ дьэ. О! Артем Варданян, дьэ Дмитрий Попов да бар буола түһэн кыайын тистэ. Онтон хапсаайга олох бэлэмнэнэн кэлбитин көрдөрдө. Саанан хотторон иһэн аяқ мүт өгүндэ хабын кэнниттэн атахха киирэн бэттээхэйдик сулларан Дмитрий Попову да баланетін олус диэн. Дима тактический кыртык сыста олағына жігіт защит көмүскелге баран қалықта ата. Ола аҕыйах күнэ хаалбытын кэннэ атахха киллэрэн кэбистэ. Тэппитин курдук бастаан наар үһээнэн туста сылдьыбыта уонна билигин атахха киирэн кыайыыны ситистэ Артем Варданян. Дьэрэ уоттарбыт тиийдилэр Алексей Козлов кыһыл муннук усуйаанна уонна Чурапчы күөх муннук. Алексей Козлов манна Дыгын оонньууларыгар хапсаҕайга нар кирсээччик олох элбэх киһини охторорун өйдүүбүн. Олус интэриэһинэй эмиэ техникалаахтык тутан кэбиһээччик. Бу эмиэ эмиэ олох чугаһаан эрэр. Эмиэ тааттан ылла. Тохтоо, тохтоо. Петр Старостин. Сэрэти. Сэрэти үһүөрдүлэр. Ото Петр Старостин хапсаҕайга эмиэ өрдөөх чугас. Кини одноклассниктарынан буолаллар Владимир Филигонтов, Тимур Пестерев, Игнатий Андросов, Пантелеймон Наумов Саха сирин хаамын күүстээх хапсаажыттара тустуктара буолаллар. Инник анан однокласстарын кытта тэҥҥэ хачыктаһан улааппыт Петр Старостин манна эмиэ билин кисер буолтаах. Бу Петр Старостин утары атахтааһыннара олус үчүгэй буолааччылар. О, тербы. Өссө бирде. Көбөр таһыгар таһарда. Алексей или Үстэ субуруччу көбөр таһар күдьэн таһарын кыайнетистэ Усуянтан Алексей Козлов. Иннинэн Петр Старостин эмиэ бастыгытын кыайтарда. Тэппиппитин куту Алексей Козлов олох күүһүнэн мощынан олох киирэн кэбиһэччик тоҕутаанньалаан уонна те билигин Петр Старостина олох ыйааһына кыра кыра буолан олох сатаан утарсыбата үс нолга сааннан Алексей Козлов кыайыны тистэ. Иван Белолюбскай уонна Андрей Түнгүрәдә. Андрей Түнгүрәдә наар үөрэ сылдьар. Үөрэ сылдьан кисэр.